Tuchun Pathian thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu ai hmu ai tong cangmi kan um bantukin ai hmu ai tong kho ve rih lomi kan um caah Khrih min in Wheaton UCCC Khrihfabu aiawh in an tlawngtu hna keimah nih nan kut kan tlaih hna. Hi bantukin nungbu tein kut tlaihnak caan ṭha a kan petu kan Pathian nih vancung khua kan phak tiang zong kut tlaihnak caan ṭha rak kan pe lengmang hram ko seh. Nan Khrihfabu i caan hman khawhnak ka hmuhmi hi Pathian nih a hmanmi hruaitu hna nan khuakhan nan lairelnak ruangah a si i kei zong kai lawm hringhran. Bawipa nih a hnakkar tenhmi minung kan si caah kan nunning kan sining vialte a kan theih cikcek buin nung rih ko hna seh, zeicahtiah ka caah thei ṭha a tlai ding lawngte an si ti ruahchannak in nunnak kan pekmi kan si dih caah lunglawm tein nunnak kan petu kan Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Tuchun hi nan pum hi Laitlang lei thlichia kan timi nakin a hran a rang deuh le vuk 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 nan kal la ah nan rak khetmi hrimhrim a caan nan ṭih cia tuk le nan bu phak lai ah hin cun exercise tuah ta peng hau. Minute 5 tlai ah nan hmai kan khap hna lo le phung ka chim ding mi zong ka phil dih ca khan kai khuhter peng nak kha si, ka khuh zong khuh chuak lo nain mu. Zan zan ah kan fanu Sarah nih hla kan sak pia i a ṭha tuk ke. Mu ṭhai siseh la hmawm kai hmawm hnga to tuai siseh la ka za la kai sak hnga ka ti tluk in Pathian nih aw zai hman tu chun ah a u sin ti la sil tak la si tak lo ka thei lo nan a si men ko la, an aw kha ni zul ngai. Professional hlasak bak si ma kha a aw ṭhat lawng kha za ve lo lo mu. Kan nih hla thiammi pawl kan caah cun hla khe zeitindah an thawk, zeitindah an mak, hla a dih lai hrawnghrang khe zeital a cawng maw, ai chok let maw, a lau maw, kan music a dih tiang te van dir mi hrim le a dih khawh tein bia ka khat te lawmhnak van chim tum mi hrim kha a hla sak mi tluk te khan zeitluk dah hlasak expert a si timi kha kan hmuh, kan i lawm tuk. A hla bia zong ṭha tuk. Kan nu le pahnih zong kha hlansa ka ra le bulletin ka zoh le nihin nu bu caan hman ma si hnga oh ka ti. Zapi ca thla kan campiaktu hika kan naunu zong a thlacammi hrimhrim ngeih tikah khan ti Pathian nih thlua chuah lawng hmanh si loin a ngaitu zong kan thinlung a dam, Pathian bia a pemh ti kan hmuh tikah nan dihlak aiawh in mah vial caan hmangtu ka hmuhmi hna hrimhrim nih khin khuate lei kan rem hna lomi can nih khua vuak an hmang kan ti hna le a hmang lomi zong hmang dih kan rel hna bantuk khan an nih Khrihfabu cu Pathian bia an pemh tiah caan hmangtu aiawh in nan dihlak kha min kan bunh cang hna. Kan i lawm. Bawipa nih hmailei ah lam in hruai chin lengmang ko hna seh. Thla kan i campiak lengmang hna lai. Sia Danny Bawi nan thei dih ko e. Reverend Danny Bawi Bik Thawng nih a ka timi cu Sia Thawng mi hi pastor te zong hi mi he kan van i ton caan ah khan thla kan campiak lai kan ti lengmang hna le ma kha cam lo i kan philh tawn lengmang mi kha tam tuk tikah hin biatlang kawmnak sawsawh ah hin hlah ma mi hi kan hman tawn rua ka ti le thla kan campiak hna la ka ti ahcun ka ti khawh hna tlawmpal bak khan tawi tein kai kai chawh pah si zongah motor ka mongh pah si zongah ka cam colh lengmang tiah ka ti le ma cu chim sawh mi lo ngai na te khin a biapi ngai tiah ka ruah. Thla kan i campiak lengmang hna lai kan ti tak kan lungtak siseh, thla pakhat kan i campiak mi cu Pathian nih thluachuah pe seh, a nunnak lawmhnak hmu ve seh, damnak hmu ve seh ti kan i campiak ahcun kan minung hrimhrim nih duhpiaknak kan ngeih tak tikah khin i campiak ding si. Chel caan ahcun bianuam le biatlang kawmnak sawsawh le biapehnak sawsawh ah khin kan hman tawn. Voikhat cu khuami pawl he picnic kan ngei le zan ah ka fapa Ngun Lian he kan soiter le ka soi le ka tei ngai cang rua ka ti hnu ah khin ka pa cu ka pa cu ti le Thlantlang i ni chawn pa te biscuit kha fir le hi ti a van tlaih lio bak ah khan ni chawn pa nih paoh le zeithlen na tuah a van ti le a van i mer la kut cu la thlah kho ti lo le nan biscuit thla ka cam ko he. Mah cucu mino deuh kan ti cu kan seihpiak mi hna kha mino lawng te sila an ṭanh deuh tikah khan bia ka chim la ti zong ka chim kho ti lo. An ni an ni le an ni di kho khan an i ni ter ṭhan le kei kha bia chim kho lawng ka tuah le na sung ka ti. Lai thla kan i campiak la timi hi kan lungtak siseh ti kha chim ka duhmi si. Tuchun caan zongah caan tawite kan hmangṭi hna nain vancung khua zongah a hmangṭi ding kan si caah pakhat le pakhat thlacamnak in kan i philh hna lai lo ti kha zapi sinah chim ka duh. Kai lawm tuk nan dihlak nih hin rawlhrawn sawm zong nan kan duh ko lai. Lai lei bantuk rawlhrawn sawm lai ar thah ding ah lungre thei lo tein Bawipa nih chiahmi lawng te kan si viar. Sihmanhsehlaw caan hika ah a rak i pe khotu le rawl a kan hrawmhtu chungkhar hna cungah siseh, zing chun zan in ka duh ka herh a kan zohkhenhtu pastor te chungkhar cungah siseh, u le nau hawi le kom mithmai panh tein kut a kan tlaitu vialte le caan a kan hmanpitu nan dihlak siseh, zan zan kha zeizat hla hnga view um hnga ka ti ka van zoh le zan nazi pakua le cheu pahra hrawng ah khan online minung thongkhat nih an rak kan pumhpi. Ah mi hi cun tam tuk sual la ka ti le ka chimmi kha le cawnpiak hai cawh pah le kei ka ta kha cu ka phiat. Tuchun hi kan live than le online ah kan pumpi tu nan dihlak Pathian nan duh caah nan kan pumpi Bawipa nih nan thangṭhatnak ah in umpi hna selaw Pathian bia kan i hrawmnak zongah thluachuahnak in pekpiak ve ko hna seh. Tuchun caan ah kan dihlak ruahṭi ding kai thimmi hi Luka thawngṭha dal 12nak caang 13nak khan kan rel hna lai. Luka thawngṭha dal 12 caang 13nak khan kan rel hna lai. Kha a hmumi paoh nih van ka relpi ve law hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Zapi lakin mipa pakhat nih a hun thawh i, Saya, ka pa nih a kan rohmi thilri kha a ka choh ve nak lai ka unaupa kha ka chimhpiak tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun a vun leh i, Mipa aho nih dah nan pahnih karlak i bialettu ding le roṭhentu dingah nawl a ka pek, tiah a ti. Cun an dihlak in a vun thawh hna i, Ralring tein um u, hakkauhnak kha i veng u, zeicahtiah mi a nunnak taktak cu zeitluk hmanh in rum sehlaw thilri hi a si lo, tiah a ti. Cathiang kan relmi a reltu, a ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah hi thawngṭha bia kai chim kai thim tikah hin a dongh lei sang ah cun mi pumpak a hnursuangtu le i kuaih khawhmi thawngṭha chim hi tlun hnu ah lung a nuam lo tuk le hnursuan khawh bak lo dingmi Pathian bia kha van i thim. Mah nai kuaih ah hin cun nai palh taktak cang la. A ruang cu mirum tuk mi pa kong si le kan zoh hna nak ah hei ti ngai ngai a rum ding hi ka hmuh bak hna lo caah hin aho kong he ma ai tlai kho bak hrimhrim lo mi si nai tlaihter sual citcet ahcun mu nai ti sang tuk ti nak khi si la. Cucaah hi Bible ca hi a tanglei kha kan van rel ti lo nain hi Jesuh a panhtu pa nih hi pa nih hin a chim ahcun a el ngam ti lai lo. A lar tuk cang, mi nih a bia an ngaih tuk cang, a chim zong a thiam tuk cang i amah nih hitin si u a ti ahcun ku pa nih el ngam ti lai lo ti ruahchannak he a hong halmi cu ka pa nih a kan romi kan ro te hi ka upa nih a ka pek ve nak hnga nangmah nih rak ka chimhpiak tuah tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih cupa a mui kha a zoh lo i a pungsan kha a zoh lo i pe zeizat dah a san, pawng zeizat dah a rih, an der maw a thau kha a zoh lo i ai dawh maw dawh lo kha a zoh lo i a thinlung chungah dengteo tein a hmuhmi cu hi pa hi a nunnak hna a hnawhtu bik cu zeidang si loin hakkauhnak a si ti kha a hmuh tikah a tanglei ah bianabia a chimhmi hna kha minung nunnak ah a biapi bikmi hi vawlei thilri hi a rak si hrimhrim lo. Nunnak ca i a biapi bikmi hi thil dangpi dawkaw rak um ve cu. Cucaah hakkauhnak timi hi i ralring u ti kha a chim i mirum pa bianabia si loin mirum hrut pa bianabia kha a tangah hin a chim. Bawi Jesuh Khrih nih na hrut a timi cu a li ko la ti awk ṭha lo. Minung cu bia kan i palh lengmang nak kong le kan mit le kan hna le kan vun nih a kan hlen lengmang nak kong kha ni zan ah tampi kan chim cang. Ai palh kho pengmi kan si. Mihrut rak ka ti u law ka kong na theih dih lo caah na ka ti sual khawh men. A fim tuk kan timi hna zong an kong kan theih dih lo caah kan i palh khawh men. Anih cu mifel bak si kan timi hna zong lenglei kanmah kan hmuh khawh tawk in kan chimmi si caah kan i palh khawh men. Anih cu a sual tuk kan timi zong kha a sining le a tonmi kan theih lo caah aw a zei ruang dah hi thil hi a tuah ti hngalhpiak lo pi khin misual tiah kan ti zong kan ti khawh men. Pathian fa a simi Jesuh nih mihrut a timi cu Pathian fa si caah ai palh kho lo caah a hrut hrim ko mah pa hi. A hrut hrimhrim ko e. Cucaah tuchun caan ah i ruah hna usih ti ka duhmi cu a rum ṭung i a hrutmi a thlarau in a nung ko nain a thi cangmi taksa cun a nung rih ko nain a chunglei in nunnak zeihmanh a rak ngei ti lomi minung sinak in taksa lei zong in a nung khomi si ṭung i thlarau zong in a dam i a rum fawn ai lawm fawnmi kan sinak ding hi tlangtar in tuchun ah thawngṭha chim kai timhmi a si. Dawtmi u le nau hna, kannih Laimi nih rum kong kan ceih tikah hin zeidah kan tah? Tinṭan a kai lomi zong kan tam lai caah vulei cungah billion pasarih reng lo deuh bak kan um. Billion cu zeizat hla kan rel la ti ahcun thongkhat cu a hnulei ah otum pathum um. Tingkhat cu a hnulei ah otum zeizat panga um si lo maw? Million pakhat cu a hnulei ah otum pa zeizat hla um? A kan zawt sual la tuak ti hlah u. Thluak fah tuk ah minung hi kan zaw lengmang cu. Trillion pakhat ah hin otum pa zeizat hla um? Thluak a fak tuk tuak hlah usih. Billion pakhat ah hin otum pa zeizat hla um van ti ri ah khin cun a hmai ah pakhat hi dir selaw kan dihlak hi kan otum lawng te kan i ṭan si dih ah khan a zo ham a zo lo khi si. Mah bantuk vawlei cung i ummi dihlak hi billion pasarih reng lo deuh kan si i billion pasarih reng lo deuh vak ah hin billion paruk nih nifatin te ti thiang a ki kan duh ah a lum an duh ah i thim in an ding kho lo. Kan pum nih ti thiang nifatin te a herh peng i 65% ti thiang na pum i a um lo si ahcun duhsah tein tithur nih na pum kha damlonak a pek ciahmah a pek ciahmah. Raifanh zawtnak a karh, tlangrai phun zakip a karh. Zeidang zawtnak a ngei lomi te hmanh kha zakhat ah 65 na pum chung i tithiang a um lo a si ahcun a tlawm deuhdeuh paoh ah na tak kha temperature an tah tik i 99, 98 a si dingmi kha a kai i taksat zawtnak kha a chuak i ka zaw kan timi kha a si. Cu ti thiang cu billion paruk nih hin nifatin te a kik a lum an ei kho lo. Billion paruk nih hin nifatin te an inn chungah ti an i kholh kho lo i an inn chungah zungput an kal kho lo. Billion paruk nih hin nau an ngeih tikah ni 45 chung a diaper la a ei ding la a vitamin la a hnuk tlamtling in a nu nih a pek kho lo zatzat a leng ah an cawkpiak khawh lo zatzat an ngei kho lo. Billion paruk nih hin kal an duhnak hmun ah anmah nih motor an ngeih lo pin le anmah nih tlanglawng an i cit khawh lo pin le motor bus ka an i cit lo khawh pin ah le dongtu thlahtu an i hlan khawh lo pin ah le Uber Lyft te hna an i hlan khawh lo ruangah hin an duh tik caan ah an duhnak hmun ah an kal kho lo. A tampi chim ding lakah kan lungfian bikmi pawl kha kan van chim dih cang hna. Ihnak khaan pakhat ah minung pali cung a zan chiar i pek na hau ri ahcun billion paruk ah nai tel. Ihnak khaan pakhat ah minung pali tang ṭha tein nan i khawh peng a si ahcun billion paruk nih an ngeih rih lomi thil kha na ngeih cang caah nannih cu nan i tel lo kan ti hna bu ah hin vulei cung pumpuluk minung i tuak chih ahcun hi Bible ca hi na kong he ka kong he ai pehtlai kho ve cang. Amen nan ti kho maw? Nan ti kho maw? Laitlang kan nunnak kong vialte kha kan rak ruah dih cang le kan chim pah lengmang. Khaicek khaicia mi pakhat phalh ruang hmanh ah daw inn in lei tiang kan khaw tong ka rak ngamh cu aw. Chun cu ei kar hmanh ah cu khaicek te cu tung ah kan ben le tho pawl nih nazi cheu chung an rak bul tawl le a tharmi a thlummi khaicek cu chun cu ei khawh hnu i kan van khai ṭhan tik cun al nawn tein a rak eimi a rak nungmi miphun kha kan rak si. Buhcak nih a rak thawt tukmi minung pawl kha kan rak si i thingbara hmanh a rak phu balmi minung tam tuk kan rak si. Hakha Bible siang kan kai lio ah Zephai ka unau pa he biscuit lawng te ni 70 a pe in kan ei i kan cel ti lo caah thlanmual ah cep kan tun. Vanṭhat celngel ah circik pakhat kan awh i circik sa cu ei lo ding ti kan theih bu tein thlacamnak te he kan hrem i kan ei. Circik a si ti kan ei ko na bu tein minung 200 lakah 98 nih cu zan lei ah cun an ei kho lo. Bible siangngakchia kan si lio i kan i ngaih bikmi cu zeitik dah Zion nubu pawl nih peng kan hlut lai ti hi kan rak i ngaih bik. Minung zareng lo caah cun pe cuai hnih pa sawng ca nan van kan hlut le pe cuai hnih cu mar lei hi tia hin kan rawl chum pa nih a chumh le ai hre tampi in rak paih kan ti. A zawng tal kha ai hre seh ti kha kan duh. Hran hring ka unau pa kan kai ṭimi pa nih a fe tlawmpal tal ka tin lo cun tuzan lei cu ka duh lai lo ti le a hah lengmang a hah lengmang la hmu ti lo le hna hnok ti le a bel chungah lut le a kut bak na va kawl tluk khi kan si. Gospel kan kal i kan thinhan cemmi cu khualtlung phawtu Khrihfa upa cungah hin a si zungzal. Kei a ka phawtnak hna dawng hi arang ka thah lo. Kei a ka phawt hna dak dawng hi cu ngapih peng ah ka pek. Kan van kir lei i kan ceih cemmi hi cu nang na tlunnak dawng nih sa nin pe ma pe lo. Mah ca cun dawh lai lei kan nu le kan pa pawl nih khin khua tlung khi va thau hna seh ti zong an duh theng na lo khin. Chun caw khi meh thawn rak ronh lengmang nak cu thangchiat kan hman ca si cu. Oi khat cu Thlantlang gospel kan kal le tlangval lawng te kan si. Nungak dawh kong cu kan ceih pah, khualtlunnak kong cu kan ceih pah, Khrihfa pa nih an kan phawtnak kan ceih pah. Nikhat ni zing cu Hakha Thlantlang ah kungka in kan tlung le kan i thlai le thui uahmah cu kan mongh le kan hawipa nih tutan gospel kal cu keimah ka van ṭha bik ko a ti. Zeihme nangmah cu na van ṭhat hlei le ka tlun inn hna cu aw inn sasawh si lo eh. Inn sasawh lawng te hme tlang si dih ko ka ai inn sasawh si lo ka ti cu tarik sanzung ah ka tlung. Saram zuatnak inn ah ka tlun cu. Mandali an ngei, compei an ngei, meheh an ngei, rang an ngei, caw an ngei. Phakzan hna hi cu an tlak kan ei te hoi ko la ka ti le Mandali titi lio mi an rak ka thah. Khan cun tlun inn phawtu Khrihfa pa kha kan mitthlam a cuang thluahmah cang. Kei vial kei vial ti mah tluk cu dawh kan rak si cu. A thaizing cu a hlei vuang lam an kan pek rua la ka ti la an tarual ngai le an rak ei dih le. Voksa kum khat bak an rak thlaimi kha an chum le cu bantuk voksa cu a thau zong a tit bantuk khan ai tuah dih an ti. Ah. Zarh pazing ca ar ti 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 lio si le tu zing hi cu zeihmanh an ka pe ti rua la lo ti mei cung sapher car bak kha tor la cheng in arsa hlei mi he kha pa te nangmah nih tampi nei Pathian rian tuan ding na si an ka ti le arsa he sapher he tu no sung thla zeizat dah sa ka ei ti lai lo tiah tor la cheng ka ei le me he nuk hrai khat kai din le ma chu khawh cun atu ka va de thawh ti le kan lungretheih ning le kan ngaihchiat ning he motor nih cun a biachim cu thaw a thui a ri pah cuahmah le a luak ciammam cu an fe lawng te. Na sapher le na arsa eimi cu khoi la kal dih ti le meheh bantuk ka si cu papi pahnih ka ngei. Tuak tuah tuak tuah u Laitlang ah namtong kan i hlan ahcun namtong ning na kir i kan hna ngam deuh. Pohpia kan i hlan ahcun pohpia ning na kir kan hna ngam deuh. Saphiat kan i hlan ahcun a kir tikah a hme tuk. Ai hlang bal lomi kan thawm te cu. Kan innpa hna hi an ni caan phio inn te ngeimi si ti ka va leng hna le an caan phio ah hin atu mi ti nan thlai bantuk in cawnhuk pawng lawng te he 30 hrawng ai thlai. Zeihme cawnhuk pawng in an tlai. Van in maw thluachuah tla la nan don kan ti la si lo kan caan phio hi kum zakhat hlun cangmi a ṭhing kan benhmi si le a kua dih mi si le ruah sur poah cawnhuk pawng te ah hin kan tlakter ruah han paoh kan thlet sur lai paoh kan bah an ti. Cu dirhmun i a dirmi si voikhat cu ka hawipa he facang pawng ko cang si law ka ti. 88 lio Kawlram a chiat tuk i siang an khar dih kan hrokhrol cingling cu si kaw an rawl ruk cu kan lut ciammam la nu um lo kar ah hnah ṭhu hnah lawng te rak tang cang. A dihlak i khawm ah khin pung khat lawng a tang ding kha si le khawm law law ko si kan ti le hnah ṭhu hnah vialte cu kan khawm le kan thlet le mah ahcun facang a cin hmanh a za rih lo le an kum a dong cang. An ngeihmi facang kha kum cheu lawng zat hna tinak si. A tangmi pung khat te kha khual ngeih tikah kan rial te la ti a nu ai chiahmi te cu kan nih nih rethei te in kan ruh le kan pawn ve. Thil fir ahcun rethei cem kan si la. Kan pawn le zanlei kha a nu nih rawl chumh le kha fa le rau rawl hong eu kan ti le eh a si hau ko kan inn hau ko kan ti le kan ṭhu le rawl ei ngam dok ei ngam lo dok cun a fapa he cun kan ṭhu le kan ei lai te ka fa le tu chun cu kan kai lawm tuk te zeitin a kan sir laih cang rua tin na lakah kha hna ṭhun ha vialte le facang ton ei tang mi kha ho ni la ka khomh piak te la la ka fim piak te la ka ti nan mah pahnih nin nan rak ka khomh piak dih la kai lawm tuk. Dawtmi u le nau hna ka chim duhmi hi zeidah si? Atu ah hin American ram i middle class ah kan lut cuahmah cang. Zung i a ṭhumi hna khi an va fawi deuh, an va an rianṭuanmi khi aircon tangah a va si deuh sawhsawh le si. Hmuhnak ahcun nanmah khua hna nih hin nan tei ngaingai cang hna. Master degree a ngahmi pawl khi hi nu kum saupi ah cun an kan tei te lai nain rian an ot ka ahcun nanmah kanmah zat hmu lomi tampi an um cu. Kanmah khua rian harnak hmanh ah atu ah fanghlei ruk fanghlei sarih fanghlei riat in an thok i rian sau deuh ṭuan cangmi cu 24 25 hna hmu ve tikah khin an i zum lo. Kan hawipa pakhat nih sushi dawr a lak le Louisiana ah a hawipa nih pek DC na rak a ṭhial le tangka tlawmpal a rak i khonmi um tikah khan a ban thil la lo in thil hman ding vialte kha a cawk a cawk le a voi khatnak ah a paycheck a sushi company na rak tla le dollar thong hlei kua tla le cawngia rel le tho zong tho kho lo a tho zong tho ngam lo cawngia rel thlakhat ah dollar thong hlei kua hmu te hna ding hi cu Laimi nih cu a ruah chim lo a ruah lo man caan khi kan rak ngei bal lo. Cu ve bantuk ni ka zawn zongah mitlen cu Laimi khua kan saknak ah hin Pathian nih an dawt hna nan khua a ṭhancho khawh ning hi khuaruahhar si. Hmasa ka rak lat lio atu a rak i pummi vanvan te puai ka rak rat lio le tuan deuh pi pinlei biakinn pawl nih dawr bantuk an rak cawk i an rak i pum lio ka rak rat lio le atu ka rat hmanh ah hin van le vawlei in i ṭhen. Pathian a ṭhat ning hi tuan deuh kan rat lio ahcun Khitalei hi ka mit len a rak pemmi kan unau pawl hi tampi kanmah bu zong an um hna le ka zoh hna ah khin oh mi hi fangvoi rawh in mon rawh na nga ti tluk khin a ut dengmang mi khin lo la atu 2022 kan man rat ahcun tu zong ka chim lengmang nan ngo ning le nan i dawh ning nan var ning ya ti u tu he nan i kaih khawh ning. Inn khi zoh law sak tharmi lawngte sak tharmi lawngte zoh law hotel ṭha ṭha lawngte nan restaurant hi zoh law American ah sanchingmi restaurant lawngte minung an ṭhat ning le mi mi pehtlaih an thiam ning le mi an upat ning zong he a va ṭhat ning hi cu ahcun khua nan sa i mi hawi hngar lo tein nan um i Pathian nih Inn cawk a duhmi nan cawkter hna. Rian overtime ṭuan duhmi nan ṭuan kho. a benefit ṭha deuhmi tu ah ka ṭuan la timi zong nih ṭuan khawhnak nan ngei. Ṭuan huam sasai lomi zong nih nu ca rian um lo tiah i din khawhnak lam zong nan ngei hoi la. A ken kip lo khin a tling dih. Cucaah tucu ni Bible ca ka relmi hi nanmah Khrihfabu lawng si loin North America i ummi kan unau vialte, Canada i ummi kan unau vialte, Europe ram i ummi kan unau vialte si hna seh, England i ummi kan unau tlawmpal si hna seh, Japan i ummi kan unau si hna seh, Korea i ummi kan unau Lai miphun vialte hi kan i danmi tlawmpal te kan dannak, kan ṭhawn deuhnak, kan der deuhnak, kan bat deuhnak, kan awl deuhnak ca ai dang lai nain vulei i billion pasarih chung i paruk ah i tel lo tein Bawipa nih a kan chiah cang caah hin hi Bible cacang hi kan ruah caan a cu ve cang, kan chim caan zong a cu ve cang ti hi Bawipa nih ka thinlung chungah rianṭuan caah tuzing hi ka van i thimnak si. Zeicah ti si ahcun minung hi nizan ah dot ruk ka chim i a dot linak hrawnghrang kan phak ah hin kan bengkhong le kan paycheck a van i dan lio hrawnghrang te khi hong si. Kan khupthal, kan khuaruahnak, kan fimnak le kan khuamuh ning zong a van i lehthal lio hrawnghrang te khi hong si. A hlan ah bank ah thong 20 30 cu chim hlah thong nga ruk man ngei lo i Bank of America nih 30 le fang sarih an ka zumh ka bank darap le a ti pengmi pawl sinah khan tu cu zeitin na ka phaisa te ka hman la ti van ruah khawhnak lam te khi a van on cuahmah lio caan si i khoika company deuh dah ka ṭuan hnga. Private in business a thokmi zong kan u le zong hika zong nan um cang hna i khoika dah keimah te hin rian ka ṭuan ve hnga ti ruahnak zong a ngeimi kan van ngeih khawhnak kha si. Pathian nih biakam thar chung vialte ah a biathiang a pekmi ah hin rumnak zeitik hmanh ah a doh lo i phaisa a ṭhalo tiah zeitik hmanh ah a chim bal lo i inn lo ṭha ngeih a ṭhalo tiah zeitik hmanh ah a chim bal lo i motor ṭha ngeih a ṭhalo tiah zeitik hmanh ah a chim bal lo na tein Bible hramthok tein a dongh tiang a nolh pengmi cu hakkauh cu siasal biak a si a ti. Hakkauh cu siasal biak a si ti nawlbia keimah hlei in Pathian dang hohmanh nan bia lai lo ti si i hakkauh timi a sullam cu Pathian ai ah na duh deuhmi le na ruah deuhmi le na thazaang na caan na pek deuh zungzalmi thil pakhat a um si cun cucu na Pathian na milem a si ti kha fiang tein a chim tikah tuchun caan ah Laimi Bawipa nih kan khupthal a van kan leh i kum hra hlei nga chungah hi dirhmun a kan phaktermi minung nih hin a ra laimi kum hra ah Pathian thluachuah tam chinchin kan don khawh nak hnga ding caah cun Pathian biatak ah kan kir a hram kan bunh ṭhan nan Pathian bia in kan i toih ṭhai i lam hruaitu hi kan Bible i kan chiah ṭhan a hau timi hi tuchun ah ka Lai miphun hawi vialte zumtu ku unau vialte nan dihlak sinah hin phuan ka duhmi si. A tang i a van chimmi cu mipa pakhat a um i a rum tuk i ti a rawlruk he a sak cuahmah hna i rawlruk tam tuk ah hin a lo chuakmi thilri vialte cu a rawn dih hna ti. Nan mitthlam khe cuang ko lai lei i lo kan van ṭuan i kum khat ei kum hnih ei facang kan van i chiah kan hna ngam tuk in ani cu a thi hlan lo ei ding kha ai rawn dih cang ti. A nun chung ei cawk lo ding kha ai rawn dih cang ka ti. Oi khat cu gospel kan kal hna le khual kan tlawng le cu ahcun atu i TABC GS a ṭuanmi Reverend Dr. Tok Lem Bawi nih khin a no deuh lio sakot nungak pawl nih tuanbia kan chim khua tiang kan phak i a dong lo dingmi rak kan chim ti si. Chun ni tlak rau dingmi si cu cu can can tuanbia zong cu a theih ding ca har tuk le nan ngam tak maw ti le ngam sia cun kan chimh hna la le nan ngai peng kho la maw ti kan ngai bak la an ti le bia ni kam ve le sia cun kan chimh hna la kha ngai u mirum pa nih certual bak ah khin certual tia dengmang rawl ruk a sak lai ti cu ahcun facang ca a khat in an rawn lai ti nikhat cu facang mu tete kha an phol a ti an phol le phak tiah pakhat kha kuai le a zuang a ti um le minute panga ro ah a dang pakhat kha phak tiah kuai le a zuang ṭhan ti. Tlawmpal um le minute panga ma a dang pakhat kha phak tiah a kuai le a zuang ti lengmang le khua phak tiang kha makha chim ai tim cu. Rawl ruk cel tuar tiah khatmi phak ti an zuan dih hnu lawng ah khan peh ding si tikah khan an khua phak cu chim lo zarhpini pum zong a di ti ding si lo. Kan khua kan kir ṭhan tiang zong kha di ti ding si lo le zaangfahnak tein ngol cang ko le na thil kan in phurh piak lan ti le nu nih an thil an phurh piak. Chim duhmi cu cu tluk tam cu ai rawn i a ṭhu i khua a ruahmi cu maw mipa a ti. Mirum pa ai ti cama kha mipa ai ti lo sorry you rich man ai ti cama lama kha mirum pa a ti. Ka rawl vialte chiahnak ding hmun ka ngei ti ṭung lo a ti. Zeiti zeidah ka tuah lai? Zeidah ka tuah ah a ṭha hnga? Ah, hihi ka tuah lai. Ka rawlruk kha ka ṭheh hna lai i anmah nak a ngan deuhmi kha ka sak hna lai. Cuka ah cun ka rawl le ka thilri dang vialte kha ka chiah hna lai. Cun keimah le keimah kha a ti. I and I, me and me, my and my kan ti lam rang holh cun personal pronoun tiah mirang in auh le keimah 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 ti lawng te kha voi 14 bak biafang 73 tluk a chimmi ah hin mirang biafang in voi 14 bak keimah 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 ti lawng te hi an nolh a ti. Cucu a hna ngam tukmi le hngar um tukmi khi a vung lo nain a tangah a van pemi cu cun Jesuh nih cun a biadonghnak ah hitin pei nanmah ca lawng i chawva a khong cuahmah i Pathian hmuhnak i a rum ṭung lomi cu nan si cu tiah a ti. Zeicahtiah na nunnak cu nihin ah lak a si lai tiah Pathian nih a ti ahcun na tuanbia chim dingmi cu amah ca lawng te ah a nung i zeihmanh a tuanbia hi chim awk um lo tiah timi minung na si fawn. Na taksa cu a nung ko nain na thlarau cu a rak thi diam cang hi teh ti kha na hngalh taktik a si ahcun nangmah nih cun a rum ngai, a nung kho ngai, thil te kho ngai nai ruat lai nain Pathian mithmuh ah zeihmanh a si lomi na si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih hika zawn i a chimmi tuanbia cu si. Dawtmi u le nau hna nin ni chun caan ah hin Bawipa nih a kan dawt i billion pasarih chungah paruk cu kan lonh hna i hi dirhmun ah kan dir tikah hin Laimi tampi nih an ruahmi cu kan hawile tampi nih keimah pumpak zong nih kan ruah tawnmi cu zeitindah ka chawva hi ka karhter lai i tam deuh ka kawl khawh lai ti kan ruat viar. Ruah kha Bawipa nih sual a ti hrimhrim lo. Atu ah Laimi nih kan ruah cuahmah mi cu a paw cemmi hi tu lio te hi nan nih lei hi cu nan ruat tuk la lo, nan khua rian a ṭha le ka dang khua pawl cu inn an cawkmi kha ting hnih an cawkmi kha ting thum an man cio. Ting hnih le cheu an cawkmi kha ting thum le cheu an man tikah an zuar le an i khonmi thong 34 a ngeihmi van fonh ah khan u le nau pakhat pahnih do van cawi chap tikah ar inn cawk khawh a si timi hi atu lio Laimi kan sinah American ummi ah a van paw ngaimi a si. Mah kha Bawi Jesuh Khrih nih tangka thong nga coihmi le thong nih thong khat timi a coihmi vialte kong kha kan chim i Bawipa nih na kut cung i a chiahmi chawva kha na karhter lai ti kha a si caah kan chawva kan kalhternak hnga ding i khua kan khanmi ah hin sualnak a um hrimhrim lo i Baibal nih a doh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw a chawva a karh lai timi mit lawng aa rumro ko i zeiti set in dah a karh lai ti tuaktan lo i kan um a si si ahcun Pathian pek ciami chawva a thup i Na ka sik sual lai ti ka phang caah a zin te hi kan khon piak ti a kir ṭhan pi mi nak in a cei deuhmi cu pek ciami chawva karhter lo pinah sungh pek timi hi vawleicung um kho ve. Cucaah Laimi tampi nih request an kan tuah vemi cu ar inn zuat hi minung pakhat a kal i bawmhnak an thawhmi thawhlawm ram dothlennak ca i an i kammi tangka thawng an van thanmi zoh khin kei zong ka kal ve la le tangka ka hmuh ve la ti men in a kal si cun cucu hakkauh a si. Tangka duh a si. Tangka duh bak lawnglawng i cu thil bia kan khiah a si ahcun hakkauh a si caah tangka duhnak cu sualnak vialte lak i a hram a si tiah Cathiang nih a timi kha kan phan kho. Cucaah ar inn zuat, ar inn cawk, ar titi itnak cawk a ṭha lo tiah ahohmanh nih chim phung a si lo, chim ding zong si lo zeicah a hmaan lo. A ṭha asinain keimah ca hin Pathian nih a ka timhpiakmi si maw? Keimah nih hin ka tuah awkah a ṭhami si maw? Timi hlathlai kha a hau ko caah hin tuchun caan ah hin hi Pathian nih a kan pek ciami chaw kan kut i tlawmpal te a um ciomi te kan lehthalnak zawn ah hin kan i tinhmi hi American pem ding i a rami Mayflower timbaw ah England ruang i England ram i hremnak a tongmi Khrihfabu an hong zaam i an tinbaw ah ca an tarmi cu Bawipa min in kan ra Bawipa sunparnak caah ti lungput in an ra i hika ram i an rat cu zalong tein Pathian kan biak khawhnak hnga ding caah ti lungput an ngeih ruang tu ah khan Pathian nih hi American ram rum le ram lian hi a peknak hna si. Ka chim duhmi kan i fian thiamnak hnga ding caah sushi dawr ka la lai, restaurant ka phun lai, datsi sign kan caw lai, Dunkin Donut dawr ka caw lai, McDonald dawr ka caw lai. Hi nu kum hra chungah Laimi cucu kan i tin dingmi si. Ar inn kan tuah lai ti zong kan i tin ṭhiam ko lai. Hi nu kum hrai kan i tin dingmi cu warehouse in a chuak khomi paoh kan chuak thluahmah cang lai i mi nih uk ti lomi private pumpak business kan tuah lai ti kha kan i tim lai nain kan i timmi vialte i a ton ne cu Pathian sunparnak caah siseh ti tu kha si zungzal seh. Cu lo ahcun aw Pathian fimchimhnak vanmi pawl nih ruahnak cheu an kan tlolh ahcun kan i palh dih kho cu. Thil pakhat nai palh ahcun American business i mipem kanmah pawl nih investment zong siseh atu bantuk company le private business ka tuah lai ti voikhat nai palh in hram a caah cun nangmah le keimah chan hi cu tanṭim kan hman dih cang caah hin i sersiam caan a tawi tuk cang. Zeitik ah dah kan i palh bal lo? Pathian nangmah sunparnak ca siseh ti khua kan khan ahcun kan hngal lomi kan hmuh khawh lomi chimtu dingah a thlarau a min a bunmi cu cherubim pawl an si. Cu cherubim cu ralrin petu an si. Fim chimtu lam hmuhsaktu an si i kan i hngalh khawh lomi ral accident zawtfahnak phun zakip le khawndennak phun zakip le ningzah mualphonak vialte in khamtu dingah rel cawk lo seraphim tiah an min a bunhmi hna vanmi vialte nih conghmi si na duh ahcun na khuakhanmi vialte hi na nun hnawhchan tak a simi Pathian sunpar lianngannak caah a ti khotu si hna usih ti sawm kan duhmi hna si. Cucu keimah zong nih ka tlolh tawn tikah fakpin Pathian kawh auhnak ka tong ṭhan lengmang. Mah ka ton tikah ka innchungkhar zong nuam lo in kan um tawn i ka Khrihfabu zong lungrethei in ka chiah tawn lengmang hna. Nanmah zong kha i tuak hmanh u. Min mi hring sinak le duhfah hakkauhnak le phorhlawtnak in bia na chim le khua na khan paoh si ahcun Pathian nih an dawt rih ahcun an kawh auhnak kha a dim te lai lo. An dawt rih lo belte cun zual deuh rih seh an ti la le na zual deuh hnu ah khan fak deuh in an kawh ve ko la. Amah nih amah a tinh ning in a kawhmi hna caah cun zei thil paoh hi a ṭhalei in khan ko ti Rom 8:28 zei thil paoh hi a ṭhalei in khan ko timi ah khan zei thil paoh khi a ṭhalei timi lawng kha si lo cu Zei thil timi khan zawt zong ai tel cu, sungh zatlak zong ai tel cu, khawnden zong ai tel cu, accident zong ai tel cu, nu le va sik le ṭhen te hna zong ai tel dih cu. Sinain a dawt i a kawh mi hna cu a kawh auhnak hna ding caah khan kha thil ṭhalo vialte an tonmi kha a ṭhalei ah canter te ding tu khan a tuahpiak hna a ti. Cucaah dawtmi u le hna na tu chun caan ah hin Pathian nih a kan pek ciami hi zalonnak le hi nun khawhnak le chawva inn le lo le motor a kan pekmi te hi Pathian sunpar lianngannak ca ti a ap lengmang i hmailei khua kan khanmi vialte le ṭhanchonak le chawva kan kawlnak vialte zong hi Pathian sunpar lianngannak ca si ko seh na ti a si ahcun kawh auh lengmang hau ti lo te khan Bawipa nih cawi chin lengmang cawi chin lengmang mi si tu kha thim hna sih ti sawm kan duh hna. A rummi a hrutmi sinak cha cun a rummi a thlarau dammi si tu kan duh deuh awk si. Cucu Bible nih fiang tein a kan chimh. Mah mipa nih hin zei ruang ah dah a hruh? Jesuh nih zei ruang dah mihrut tiah a auh tiah cun aw atu nan khua in um selaw nan bu an um selaw a hong luh hmanh ah khan motor tum hrawng ah khan a bek ke lak piak ding tluk khi daw si cu. Rianṭuan ai zuam ma ai zuam tuk cu ai zuam lomi rum kho si lo cu. A fel ma fel tuk, a fim ma fim tuk. Hi la lo tama rian ka fial na lai tin ka tuah la tangka cu zat chuak la ti a tuak kho di tu pa khi si ve kho cu. Mit len hrawng man um sila mit hmai a hmu ding mi pa khi si cu. Chan chung ca i atu ei ei cawk lo a ngei cang mi minung cu a rum tuk cang cu. Sinain zeidah a khuaruahnak ah ai palh ti si ahcun lenglei thilri nih hin chunglei hnangamnak a pe kho lo timi hi a hngal lo. Khati ti tikah rawl ei awk ah lungre theimi, zan ihnak ah lungre theimi, fale pawcawmnak ding caah a lungre theimi, hnipuan fanei caah a lungre theimi billion paruk chung i ai telmi minung hna pawl kong kha si lo. Minung cu rawl ca i lungre thei rihmi, angki hnipuan hruk ding caah lungre thei rihmi, zan ihnak ding inn le lo caah lungre thei rihmi, a khan hna pawl minung nih khan thil ṭha tuah khawh ding khi thil lianngan tuah khawh ding khi Mirang nih basic need minung nunnak ca um lo kho lomi thilri cu lungre thei pi ti lo dingmi a ngei rih lomi cu thil lianngan pipi fial khawh zong an si lo i a tuah zong an tuah kho lo ti cu vulei ah na fiang. Cu thil a lonh cangmi nang le kei pawl nih khan atu i kan van ruah chapmi tu zeidah a si? Kan kawl chapmi khi zeizat hmanh khi va ngei ko selaw thilri cung kan lungput na lenglei i na hmuhmi thilri cung in na lungput le na chunglei ah a nung vemi nangmah kha pehtlaihter na thiam lo si ahcun Michael Jackson kha tluk a rummi pa kha zan ah ai hngilh kho ti lomi zawtnak na zaw le a thi kan ti cang kha ni zan ah. Saklo maw? Zan hngilh khawh lo zawtnak hna in dawkaw mirum pipi an thih le hri hna nan i awk ko cu. Minthang pipi hna zong hi aw mi soiselnak kha an in kho lo zei ruang dah an in khawh lo an chungah pei Pathian a um ko timi thlarau a um lo cu. An leng ca khat tuk nain an chung a kua. An leng nunnak cu hngar a um tuk nain kan hmuh khawh lomi an chung cu lungretheihnak le sivanghnak lawng te na khat. Mah mirum pa nih hin dawr a kal paoh ah khin a hmuhmi a mitthi mi paoh kha cawk cawk khawh cu. Kheset nganpi hi ai chiah le voi khat hmanh hla ngai bal lomi pawl khan si cu. Video zoh la le thong hnih le zanga man zong kha zoh khawh sa ko la nain thong riat man kha a cawk ko la zong cu tangka a buai lo. A inn ni zoh i hiti van zoh i ai dawh ngai mi pi kha a inn ah kau taktak pi a tar la le voi khat nan a power hmet bal la lo. A nupi kha sui ṭhi hiti a pipi cawk piak ko la na a zawt tikah a pawng ah ṭhut huam la lo. Zei ruangah a nupi ah khan lawmhnak a ngei ti lo cu. Khual nan tlawn nan hon tlun tikah maw naite Chicago ah kan tlawngmi pawl nan hong lawi ah khan nan TV nih eh papa na hong lawi maw an ti maw? Nunnak a ngei lomi thilri vialte nih hin cun kan herh caan i kan hman hna dah ti lo ahcun kan thinlung cawlcanghternak zeihmanh tuah kho lo. Kan thlarau lawmnak pa man chuahpi kho lo. Cucaah rum ngang ṭung i thlarau a zawmi minung sinak cha cun a rum fawn ṭung i thlarau a dammi si kan sawm hna tuchun ah hin. Caan tampi ahcun pastor kan si ve cio. Hawi kan hngar cu. Tukum January thla khan ka tette khannak timi phungchimmi kha kan thlah le a zohtu zong tampi an um. Pastor ka sinak hen Pathian rian ṭuan kai thim bak le ordination zong ka lak. Ka ding ka fel dih ka ṭha dih tinak pakhat um lo i Reverend kan lakmi cu kan thi hlan lo Pathian rian kan ṭuan cang la tiah kan i ap sihmanhsehlaw ka hawi le vialte hi atu hi Chin brother nak he bi kan kai ṭi pengmi si zing chun zan ai zulmi kan si kum khat ah voi khat te bak a rai thah kho mi si ve le bak he oi khat te a rai thah ah khan keimah khe a ka sawm bak ve mi ka si. Harsatnak phun zakip kan tuak reng tha sina America na kan man ra le Rengkun i kan ṭhanṭi mi ka hawi le pawl le Rengkun ka va tlung le keimah nih lakphak voi khat dang zong an hau lo. An rum ning na zei bil hmanh an pe lo. A ba pakhat hmanh ngei lo cu Rengkun le Kawlram le thil caw pawl cu. Laitlang kan va tlung le Laitlang he ka hawi le pawl keimah he siang kai ṭi pawl Mandalay cakatu kan kai ṭi mi pawl vialte hna pawl cu ralkap pawl man nih khin an upat tuk cang hna. An rum ruang ah khan Kawlram ah cun tangka ngei paoh kha upat si caw. Atu i Louisiana i ummi kan unau pawl susi tuahmi si hna seh Dallas i ka unau keimah ka hawikom pawl vialte he vawlei mit i ka zoh hna ahcun aw ah ziah mi hi hi ti van hngar caan te ka ngei Pathian hmai le minung hmai ah mu ka tuah ve la le ka rum ve la ti cu amah khan cu si lo nain an tuah ve cio cun ka tuah ve khawh men la ti ti na ruahnak ngei cu a chuak. Sihmanhsehlaw ka tettekhannak i ka phuanmi cu zeidah a si? Bawipa Pathian nih hin na hawile nih an co khawh ve lomi thil dang an pek ve ko ti hmuh khawhnak a ka pek cang. Nangmah ca i a ṭha bikmi kha Bawipa nih pek cangmi na um i pek timhmi na um i cu lam chuahtak tik tu ahcun nai timh lomi pi lam tu kha na va phan te lai ti kha ralrin pek kan duh vemi hna si. Cucaah cun kan i thim cang i Bawipa sinah nam neh cangmi rian kha kan Khrihfabu nih an ka on lo zongah a lam umnak paoh ka thih tiang ka ṭuan lai tiah biakamnak thar ka tuah. Cu ve bantukin ni ni chun chan ah timhtuahnak tampi nan ngei lai i nan timhtuahnak vialte ah hin ka kawl dingmi vialte nih hnangam lungdaihnak a ka pe kho lai lo caah a tlam a tlin khawhnak pinah lungdaih hnangamnak le ka thlarau damnak ding caah Bawipa hi ka nun hnawhchan a si. Nunnak a ka pe hnawhchan caah amah cai nung ding caah ka si timi biakhiahnak tein hmai na kal lo ahcun nupi le zawt thil thuam ṭha ṭha cawk piak motor te zong Tesla zong khi va cawk piak ko hmanh law lam kan leng ṭi la ti na huam lo si cun na zaw a zaw ti na ṭhutpi huam lo cun na zaw na nun kha zei nih dah a lawmhter lai? Cucaah minung kan nunnak he within without tiah Mirang nih an ti le a lenglei mi kan herhmi thil le a chunglei kan herhmi thil pahnih kha an um i a lenglei thil kha a zatawk kan ngeih lo khu caah a ngah hrimhrim lo caah Bawipa nih van i a zuangmi van vate hmanh khi rawl lo ka chia lo dawkaw keimah nan ka zumh poah cun a ti cu. Cucaah cun van i a zuangmi van vate bantuk hmanh khi rawl lawng ka chia lo a ti tikah va hi zeidah tahchunhnak lak hnga ka ti. Pithlung kong research an tuahmi ka zoh. Va vial va hi saram vialte lakah a paw a kau cemmi an si i va pakhat nih hin a pum pahnih tia lengmang hin nikhat ah rawl ei ti si cu. Cucaah dawhawh va hme nawn te zong nih motor kan mongh mi kan motor thlalang i ek van ek ah khin zapei kauh bak khi. Mi khi khi voi khat lawng ei lo cu kan nih cu minung cu kan ei le nikhat ah voi khat pung hman pawng kan kal sabuti tam deuh kan ei caan ah voi hnih ei te ko. Kum thum ah kum khat hi phiang kum ah kan ti timi hi zei ruang dah chuah kan ti hal dah ho. Phiang thar kha ei le pakhat pa au a khua cu ka chim la lo biachalh he tam tuk le. Phiang thar kha ei le khim hngal ti lo le ei ei le tappi ah pawpi kek le tlu le thin ti le ma kha. Hi ti ning cun phiang hi kum chiar te thar kan hlawi lama cu kan khua kan ek lan ti le kum thum ah kum khat lawng phiang kan cing cang la tiang khi an ti. Sitak le sitak lo cu hlat lum lo le hei chim cio kho si ko cu. Cucaah nin nih chun caan ah dawtmi u le nau hna Pathian nih a duh bikmi cu pulpit i kan cawlcanghmi hi a ṭha sihmanhsehlaw kan cawlcanghmi nakin minung nih cawlcanghmi a hmuh khawh lomi na lungtone tak te ah khan na nun hnawh chan hi Bawipa na chia maw timi te hi zoh a duhmi si. Cu a chiami hna ca cu a saihchiah cang hna caah hin pek ding ah hin Pathian hi ready tuk a si. Ziah India pawl nih dah sisan vialte an ngeih dih an congh dih. Kan congh dih lai. Atu China pawl nih he tiah Dunkin Donuts an cawk thluahmah cang. Dunkin Donuts kan caw lai. Hawaii Honolulu kum lio ah Kawlpa nih McDonald dawr 13 bak ngai. Sushi franchise hi be he kan ai lo ko cu. Cucu zeidah si? Bawipa nih lam a awn ahcun kan ngeih khawh dingmi hi a tam tuk. Mipem vialte tuanbia lakah Laimi tluk i a ṭhat rangmi kan um lo. American mipem vialte lakah hin. Zei ruangah minung nih cun biakinn chungah cutin a leng ah cutin kai si kha bantuk kha ka zum lo. Pathian biak i biakna ra ko mi cu a zumtu bak kan cohlan dih hna. Khamnak co ding zong kan cohlan hna asinain zumtu kha ṭhan ding tu cu Pathian nih a kan fial caah thawngṭha kan ngeih peng hau. Rian kan ṭuanṭi hau. Cu thil ti cu Bawipa nih a hmuh i minung dihlak i kan chuah lo hmanh ah a chuakmi zo in daw kan dihlak hrawm dingmi thluachuah he a kan pek le kan dihlak kan i hrawm cu. Amen. Kan hrawm hna cu hrawm ding in dawh kan fial cu an kan hrawm caan um ve cu kan hrawm caan hna um ve. Cucaah lenglei thil kan kawl dingmi ah hin kan mit aumi kha khi thil ka hmuh tikah ka lungtling rua lai tiah ruat si loin Bawipa nih khi thil ka tuahmi thlua a chuah ahcun amah sunpar le ngannak ca si ko seh ti lungput in bia kan khiah dingmi kha ar in zua liomi zong si usih sushi dawr a tuah liomi zong si usih a dang business a tuahmi vialte zong si usih private in self employed simi vialte zong siseh company ah lakha ṭha ṭha in overtime tampi a ṭuanmi zong si usih atu ah rian tampi a ṭuan rih lomi zong nan caan phak tikah nan ṭuan cio te lai tikah kan lungput cu zei bantuk hmanh ah thleng hlah seh timi cu Pathian bia in si ko seh. Hakkauhnak kha i ralring u zeicahtiah minung nunnak hi lenglei thilri lawnglawng na si lo ee ati. Mah mipa cu lenglei thilri cu a ngeih viar ko nain ai lawmhpi kho lo i keimah keimah timi lawngte chim caah we timi kanmah anmah timi a nunnak pakhat hmanh um lo. Cucu Pathian serhnawh chan he ai kalh cemmi nun a si. A nei ko lai, na hngar men ko lai nain nangmah tluk in na hna ngam men lai lo. Nangmah tluk in rawl thaw thaw kheng ṭha ṭha an chiah piak lai nain nang la kei plastic kheng te i bu hna i benhmi kan khoih pah i kan ei tluk hin a rawl ka thaw men lai lo. Vui ho cung zongah it men ko lai nain nangmah le keimah tappi chak i saphaw cung te kan rak i lio tluk ah nik ku thaw men lai lo. Atu kan kawlmi cu sifa tu ham u si ti si lo. Ngei fawn si lo Pathian ca tu ah hin ngei u si ti kha kan sawmmi hna si. Zeicahtiah Abraham a kawl lio a sifak ding ko lo cu. A naupa Lot kha a unaupa kha ai sawm la an kal le. Abraham nih cun a phaknak hmun poah ah a biakṭheng a sak hmasami cu ka tuah ka sermi poah nangmah sunparnak ca siseh ti lai a tuah dingmi thil vialte ap ta hmasa peng. Lot cu a kalnak hmun poah zeidah ka ti lai lo hodah ka chawnh la le a ka bawmh khawh la ti a ngia peng. Sodom le Gomorrah i ummi bawi pawl le mirum pawl vialte kan i kom la le vulei hi cu ka uk dih la le ka upa mihrut pa nak hin let in ka rum la ti khi dawh ruah cu. Mah nun pahnih ai ṭhenmi te kha si ko. Genesis a ngan hlei kua cun Lot cu a sifak tuk cang. A nupi nih cite tungah cantak, a fale pahnih nih zu an din le an sualpi. Amor mi le Amot miphun vialte cu hna fale cu nan chuak in ni chun caan tiang Khrihfa kan i do in tiah tamain ṭialtu pawl nih an chim. Pathian kha a ram bun lo la sunparnak ca i ka nung la timi lungput tel lo in hmuhmi thilri papoh cu a thei a par vialte hi Pathian dohtu thil lawngte si kan donghnak a chia kha tuk ding lawngte khi si ti khi Israel tuanbia atu le tute kan hmuhmi si. Laimi zeidah kan si ka han kan rat. Laimi zeidah kan si hi tluk i kan ser lo lo kan tuah lomi lam ṭha ṭha in kan um. Thantlang ah ka ṭi ah kan van phah lan ti le kan i nuamh ning kan i nuamh ning he lung hiam pon hna le lamkam ah hin thlanglei ah video kan va zoh le chaklei sang pawl cu electric kha zan ah rat lo bak ahcun nikhua van chiat pah le bang ahcun a muih bak khin a mui le zeihmanh kan hmu lo badat mei zong kan ngei lo ngakchia kan si le ruah van sur i mim tlau van lek poh ah khin vir kan ti le kan dir mim tlau kha dat mei ah kan hman cu khua kha van tur van tur mim tla van lek bak vir kan tli. Cu lo ahcun lungpon mi kha tam tuk la kan i pah cu kan ngal vialte kha kok dih ding lawng te kha si. Ai pah mi khan tam tuk cang. Ka ṭi ahcun duhsah tein van phah lam van toih ciammam le palaka motor ka ṭi ah phahnak hnga ding ca i lungphurtu lila kha vur a van sui ah khin an ka ṭi ah phahmi cu favai choi khin a choi dih. Inn tual phiah cawk bak khi si lo. Hi ka zawn ah kan lam le kan sul pawl hi zoh hmanh u. American ram hi zei ruang dah vawlei cungah ṭhawng bik si an timi ah hin ralkap a ṭhawn biknak ca fiang. Tangka rum kan ti ah hin China a bat mi hi tu hi trillion 17 a bat cu American nih. Sinain China nih zei ruang dah ṭih? America million 330 i kan dollar lo hin a tangka a thil hi pakhat hmanh zuarnak ding vawlei cung dang ah um lo. A miaknak ding khi um lo. American lawnglawng a thil zuar lawnglawng a si la American nih a phih ah cun a thi ding khi si. Anak in a biapi deuh rihmi cu America na rum biknak le vawlei nih ai bochan biknak cu rawl ah dawh si cu. Rawl lo in minung kan um ahcun thi an ngam ti zei ruangah? Rawl ei awk a ngei lo cu minung cu thi ngam ti zei ruangah? A thi thiam ding dawh si cu. Sak lo maw? Mah si ca America nih zo law vanlawng kan nan i ci Dallas tiang nan kal ah khin zeizat leikuang le lokuang dah a um khi vialte kan zuanmi meng thong khi mu Chicago in Dallas tiang kan van zuan ah khin zeizat dah um kanmah lei Midwest lawng i um i leikuang vialte behrum kuang kawm kuang vialte kawmfo vialte an cinnak la facang kuang vialte khi motor nazi panga chung kan mong ah dong lo Midwest lawnglawng nih kum khat i a chuahmi rawl hi vawlei cung pumpuluk minung nih hin thlakhat ei tluk a chuak ti si cu. Kha rawl vialte kha vawlei cung pumpuluk a cawm khomi hmunhma a ngeimi hi a chuakmi hi American ram a si cu. Cucaah dawtmi u le nau hna nih ni chun caan ah hi mirum pa nih khuaruah ai palh i mihrut tiah Jesuh nih a auhnak cu lenglei thilri a mit au ah khan a chunglei i a rak herhmi a rak philh lengmang caah lenglei thilri ngaingai cu rawl ei awk kan ngeih cang ko hnu ti din awk kan ngeih cang ko hnu inn hnipuan fen ei kan ngeih cang ko hnu ahcun Bawipa rianṭuannak caah kan ti lawnglawng ah hin hnangam lungdaihnak a petu si cang. Pahnihnak, minung hawi he pehtlaih lo hin lawmhnak a um lo timi a thei lo. Ei awk tor ka ngeih paoh ahcun kai lawm la tiah hin minung hawi he pehtlaih lo ahcun lawmhnak a um lo ti hi a theih lo. Martin Luther King Jr. nih a timi cu lungfim te na um si ahcun ṭha tein khua ruat hmanh te. Zingka phak na van thawh i ka ha kai ṭeih lai na van ti hasi na van lak i habrat na van lak bak ah khin ṭha te khua na ruah ahcun vulei cung ummi na minung hawi zat ceu sinah hin lunglawmhnak bia chim ning ka bau ve ti hi na theih lai. Hatainak kan i ser kho maw? Hasi kan siam kho maw? Saphiat kan siam kho maw? Kan nu le pakhat Lai nu cu nan fel bak innchungkhar nan tlai bak thi nan ngamh. James Fowler nih an nunnak hi innchungkhar caah an pe anmah zawn nan ruat ti lo timi dot ruknak khan nan i tel. Cang al nan ser huam ti la maka hin. Lutawlnak ah Lai lei ah cang al kan thlor piak la kan lu kan i ṭawl kha saphiat ah kan hman kho. Makha Lai mi nih kan ser thiam mi si atu cu nan kal le a khoi te dah mui deuh hnga nan ti hi rim te hi a hnah a lung a cung i a cuang mi hnah te khan nan zoh le thei bal mi hnah deuh si poah mi te kan kan lak a rim taktak zei rim chuah te la ti zong kan thei lo hasi ah kawl keih ma nan duh deuh nan ti a dang dang nan duh mi kan i thim nan ser thiam mi kan ser thiam mi pakhat hmanh um lo Kha mirum pa nih khin ka nunnak i hnangamnak le seremnak a ka petu thil vialte keimah te nih kai ser khawhmi a si lo timi a philh. Hi vialte facang le rawl ka ngeihmi hi keimah pakhat lawng nih ka ṭuanmi a si lo. Ka lo tama pawl nih fel te nan ka tuahpiak caah a chuakmi si ti kha philh. Amah thil ti khawhnak lawng te a ruah. Leithuan thiamnak te hna, ṭhebawng te hna zong hi keimah nih sermi si lo. Midang a um ciami sin ka cawnmi le mi ser ciami kai hrawmmi si ti a thei lo. Coffee hrai na van i cawi lai khan kha hrai te kha Lai lei tham ah cun hraiser kan thiam lo le zeidah kan hman? A cheukhat nih rua kha tang in an cik le par lei an cik le cu rua te cun car le hrai ah kan hman. A cheukhat nih tithawl an cik le lai in kan cheu le ma cucu kan hman. Rawl kan i hrawm hmanh ah khan Cylon hi tiapi chungah minung pasarih kan i kulh le a lai ah tihang an toh le tithawl keu te kha pakhat cio an kan chiah piak le kan hawipa nih a hathiau ciammam le dihlak in. Khai hau lo sak hi kan ti le kan hei ṭhuat cuah. Hathiau zongah hlonh awk ṭha lo. Savo vo khat cio te kan pek le kheng hmanh puai tuah a ngei lomi phoih pawl kha kan rak si. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan umṭi hna le kan i lawmh ning hna Puai kan tuah kan i lawm. Khuakhat le bang cu Bible siang ka kai lio ah puai an tuah le capo sei ah kan in sawm ti si ko. Bible siang ngakchia bak aw. Capo sei ah kan in sawm ti si. Hakha Bible siang kan kai nak khin meng sarih lawng si le zei hla nang kan pek la ka ti le India ka den kan in pek la ti si la hi bantuk a nak mi India ka den cu Bible siang kan si lio ah cun atu i Tesla kan duh tluk khin kan rak duh mi si ve cu ka hawi le kai sawm hna le kan kal le thok cang lan ti le ka van dir ve cang ah cun van ṭhuat le nazi pariat in ka thok la pahra tiang an khawng song pa nih zari seh kan keng fak tuk cang kan ni na kan keng fak tuk cang kha minute hlei nga chung inn leng ah kan i vua ta hna la cu khawh cu kan lut ṭhan la ti si capo ma ti nga te na lak ah an chuak le ne vua la hawai vua zong thei hlah tual khat bak ne vua tak ko cu minute hlei nga ne vua la za cang lut cang si capo kun sai cang la ti an lut ṭhan la 12 tiang ka sai ṭhan Mah tete hna cun kan hei um le kan hei nuam ngai ko. Hi mirum pa cu midang he pehtlaihnak ding khua ruahmi pakam an um lo tikah hin midang lo hin ka nung kho lo timi a ruat kho lo. Cucaah cun a nunnak ah hin a ro a car tuk a ro a car tuk i form chawnh ding zongah khua ruah le ho ka chawn ngam la ti awk ngei lo. An rem maw tiah ahohmanh nih an rem lo. A rawl ruk kam ah khin kan vui beh te lan ti. Nin ni chun caan ah aw dawtmi u le nau hna tak ngai ngai lo cun mah lawng cu chim lo pa lawng hmanh hi khua kan sa kho lo cu. Pakhat pa le bang cu an timbaw rawk le a tlau le minung dang pakhat hmanh an um lo nak khua kum 16 amah lawng um ca an ṭial mi si Apple News ah kum 16 chung a um le dahawh amah lawng a um natein a um har tuk le an va hmuh tikah khan a tuahmi thil vialte kum 16 chung khan zoh le biak mi te zei le si ti le biakinn si kai pumhnak si ti si cu a pawng te te biakinn si ko ti le te zeitin na minung pakhat nih biakinn pahnih na ngeih khawh ti le khika biakinn khi ka duh ti lo ka ṭhial tak ti cu a um har tuk na biakinn hai ṭhial cu amah lawng do bu ka chuak ti cu mah ka bu hin ka um huam ti lo ka chuak ti le biakinn pahnih ngei in ti cu Apple News bak an ṭial mi tak ngai lo ahcun aw na coka khat khin tangka khi tlar selaw ni pi khat khin tangka khi tlar selaw nangmah pi lawng khi um peng law form chon ding zong khi ngei hlah law na nun cu zei he dah le na nun cu na nun cu na pum cu nung ri ko na te na chung cu a thi bak cang a timi kha mah Bible cu cang a si cu. Cucaah zumtu hawi pakhat te hi a va chiat pek a va ṭhat pek ah kan ca an sunglawi tuk ka ti lengmang mi ka nolh lengmang mi kha si. Kan nupi le hna nan vale kha daw bik peng ko hna u ka ti zungzal mi kha si ngaithiam peng ko hna u. Pathian nih hi cu a za cang a ti lo paohpaoh ahcun ngaithiam hna u. Vale zong nan nupi le kha daw ve hna u zeicahtiah nan ca kan ca thi ngam i an nunnak an sining vialte ai petu an si. Baibal cacang ah na nupi cu Khrih nih a Khrihfabu a dawt bantukin na dawt lai a ti. Khrih nih Khrihfabu caah a nunnak pek a sian bantukin na nunnak kha na nupi caah pek na sian lai. Na hete a kiak lai ti na phan tuk bantuk te khan ka nupi hi a lungfak sual tuk lai maw timi te zong kha na ruah piak lai a ti. Satan nih a kan tukforh caan um. Biahrang kan chim caan zong um, kan thabat caan zong a um, kan lungretheih caan zong um, kan i si lai lo, kan i hrua lai lo tinak a si lo. Sihmanhsehlaw thil biatak a chuah cang si ahcun na nupi caah na nunnak na pek sian ve lai ti. Na va kha na upat lai ti. Na va nakin tam tuk tangka na hmuh zongah na va si caah na upat lai. Nangmah kha pa bik na si ca zeitluk in na niam deuh na hmet deuh zongah khan nan nu kha a pumrua ṭhat i an tengh zongah tanglei te tal hin na rim la maw na thi peng la. Zei ruangah pa na si caah si cu chim duhmi cu nawl ngeihnak Bawipa nih pekmi na si caah uk ding si lo hruaitu dingah innchungkhar ah siseh Khrihfabu ah siseh pastor hna chungkhar pa bik hna chat chairman hna nubu chairman hna mino chairman hna nan ṭuan chung te ahcun fialmi rian ah nawl pekmi nan si caah cu nawl pekmi te cu mi uknak ah si lo mi hruainak ding caah nan hman zungzal lai ti kha Pathian nih a nam hneh cangmi si let khawh a si lo. Cucaah na nupi pakhat khat a si sual le thil ṭhalo a tuah sual zongah a ruang pa bik nangmah ruangah si zungzal ko lai. A ruang cu pennak pasal rian cu nangmah pekmi na si cang. Na chungkhar kha na vawlei a si. Na penmi si na pennak Pathian nih an hlanhmi si cu ka i na pennak a vengtu ding cu nangmah na si a kilkamtu ding cu nangmah na si. Kha minung hawi lo le chungkhar lo in khuasak khawh a si lo zia kha hi mirum pa nih a theih lo caah keimah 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 ti kha voi 70 le voi thum chungah voi 14 a chimnak kha a si. Pathumnak ah hi pa nih a hngalh lomi cu hi ka ngeihmi thilri vialte a ratnak a hram cu zeizong vialte a sertu Pathian nih ni a tlanter ruang le ruah a surter ruang le thli a hranter ruangah a si timi Pathian i a hram a bunhmi minung a rak sinak kha a philh i a phichuak a zomi kha amah tuah khawhnak lawngte ah a ruah a ti. Ahab siangpahrang pa cu First King 17 hrawng kan rel la nan hmuh la. Israel ram cu Solomon nih a hruai chung cu dai tein a um nain a van thih bak khan Judah mi le Samaria mi tiah an i ṭhen i Jerusalem le Samaria an um hna. Samaria ram kha siangpahrang an i chang lengmang i David bantuk Solomon bantuk siangpahrang kha pakhat hmanh an chuak ti lo. Ahab siangpahrang pa hong chuak i Bible ca chung bak ah Ahab siangpahrang pa cu vawlei cung siangpahrang vialte lak ah a sual bik an timi si i leihpuai ah Canaanite minu Jezebel ai chap a nupi a sual bik siangpahrang i Jezebel Jezebel nu kan um lo cu tu hi Bible min cu kan i lak cio ko nain Jezebel pa ti zong kan um lo cu kan i sak duh lo a ruang cu a min kha au nuam lo kan ti bia si lo a min a zultu a nun kha celcel ding si lo Ahab a ti na biakmi Pathian hi mit zong hmuh khawhmi si lo theih khawhmi zong si lo mit in hmuh khawh tong khawhmi kan pipu hna nih an rak biakmi van in ruah a surtertu ruah a surtertu Pathian zingka dapti te a tlaktertu dapti a tlaktertu the cup of rain and dew kan bia lai ti a min ah Baal an ti le mah cucu kan bia lai tiah a sawm le a rum tuk cang a ngaihchia kha tam tuk cang tikah khan zeihmanh kha Pathian kong kha agenda a ngei ti lo a program ah Pathian kong um ti lo siangpahrang i chiti a rak thutu Pathian kha a nunnak ah a mitthlam ah a um ti lo siseh a ti le zei ka biak hmanh ah hohmanh nih an ka tawng kho ti lai lo timi ruahnak ngei atu ni ning te ko ma cun zei paoh hi ka nunnak a simpi dih ko la ti ruahnak kan ngeih caan te khi siangpahrang Ahab nih ngei siseh a ti si ahcun Baal kan biak cang lai caah hin prophet vialte ka thah dih hna lai ti eh a ti le sila cu thahnak nawl pek an kawl hna la prophet vialte ca an thah dih hna ruang cu Elijah ai thu lio ah khan Pathian nih chawnh lio khan ka hawi le prophet vialte pakhat hmanh tang loin a thah dih cang hna i keimah pakhat lawng ka tang i keimah ka thi ri ahcun nangmah biachimtu zong um ti lai lo ti tiang amah nih khan chim khawh. Leipuai Jezebel nih cun cuti a van tuah tikah Pathian nih First King 17 ah khoika khin dek samsau nawn khamul nawn pa Elijah cu Pathian nih van auh i kal law Ahab sinah khan kum thum le cheu chung ruah sur ti lai lo na ram ah ti. A ruang cu vancung innchungkhar kha Jezebel le Abel nih Jezebel le Ahab nih khua an khanmi ruahsurnak pathian cu Baal si. Diu a tlak khawhnak cu Pathian Baal Pathian a si. Ruahsur le vandap a tlak paoh ahcun kan thlaikheu vialte an ṭha lai ti i an biakmi Pathian hi a si le si lo hngalhter an hauh cang caah siangpahrang cu minung sawsawh nih an chim kho ti hna lo i Pathian kai thlak hau cang a ti i va kal la kum thum le cheu chung ruah a sur ti lai lo tiah va chim a ti. A va chim. Zei bantuk mi ah dah rel ṭhet tuah Pathian fa ma si lo si lo an ti le Baal a bia mi minung an pastor te 850 he thlan camṭinak kong kha cu nan theih dih cang ka nolh ti dah lo. Vancung in mei van tlakter khawh le tlakter khawh lo thlan cam le mei kau khawh lo nak hnga cang in a thing ponmi le sa ponmi kam ah ti te hna thletter dih hna kulter dih hna nain thi tiang nunnak thap in na tuah khawh lo le nang na thi lai na tuah khawh le an nih an thi lai ti biakamnak bak in ka thi le thi ning tiah a ti i amah nih tei hna ruangah Baal profet vialte minung 850 an thah hna. Jezebel thinhan ning hi a tur bak in tur cang i nan tha lai khoika hmanh ah Spain video nan zoh ahcun don't leave any stone unturned ti khi an hmang taktak khi rak lawt pawl khi an sinit pawl khi tasa pho pawl kawl nan timh hna paoh khin kawl u lung zong phok diu ti si cu minung hi thu khawhnak lung zong khi an biafang hman mi cu ti cun a kawlter hna ca umnak ngei ti lo e lungkua chungah ai thup lungkua chung i ai thu lio caan ah langak in rawl a chan langak cu dawtmi u le nau hna Pathian nih a fial ahcun ai thawh cu kan nih nih cun sa ei lo phun anak phun sathu ei phun kan ti hi vialte va dawh dawh lakah zei ruang dah langak cu fial hnga ui lai li na fial hnga lo thaberh na fial hnga lo varit hna fial hnga lo auto hna fial hnga lo va vialte lakah langak lawnglawng khi tikhur hiti amah nih a ban khawh lomi ah tithan a thiammi cu langak lawng si an ti Anih nih a thiammi cu ti te ai dilmi kha a hmur in a tawh khawh lo le a than khawh lo tikah khan lung a kaan a seh i thlak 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 i ti cung i kaiter thiammi va si an ti cu. Mah ruangah ti har lio caan i ti than komi khi langak lawng si ti. Caan tampi cu keimah hi langak bantuk ti kan i ruah caan i santlai lo tuk ti kan i ruah caan ah khin aw Bawipa nih minung a simi paoh hi santlaihnak lam khat cio cu rak kan pek i a kan hman lio caan i thawh lo tu hi a poi cemmi rak si cu. I thawh ve cang tuan in Bawipa nawl si ko seh ti lo kha poi cemmi rak si. Nai thawh lo ahcun Pathian nih ai phuang ve lo cu. Nai thawh tikah a ṭhawnnak kha na sin a lang ve, ka sin an lang ve. A pek. Ahab cu tluk i ai seichiami a rummi pa cu zeitluk in dah Pathian nih a vancung kutka a khar piak ni ahcun a lungre theih. A sarcil vialte an rumnak a saṭil vialte thi dih ding an si cang. Amah zohkhenhtu dingah Joseph Potiphar nih Joseph a chiah bantuk khan Obadiah Obadiah oh sorry Obadiah a chiah. Obadiah a chiah cu Obadiah cu au i ra tuah a ti. Cu Obadiah nih cun Elijah theih lo karah profet 100 lungkua pakhat ah 50 lungkua pakhat ah 50 a rak thu ve hna le thli te cawm hna tikah siangpahrang nih a ka thei ahcun a ka tha lai ti thinphang tukmi pa kha si. A au i dakaw zei ti cu tin hna ah khan va kal law ti. Van i ruah sur lo i a lungre thei tuk ni zan ti ni kum thum a ruan cia mi ah khan a lor tuk mi vawlei ah hin keimah cu ka tla kho ti lai lo ti ai ruat mi siangpahrang cu a lungre thei tuk i va kal law ti hna ah khan tidong pawl an par kha ti an tlak te sual nak hnga ding ca tiah va ṭawl chim hna ti cang cu a lungre tuk kan saṭil vialte an thi thluahmah thi thluahmah ding lawng te an si a ram dilang rawl ei awk ngei lo i siangpahrang sinah ukmi pakhat hmanh ngei lo ding mi kha si cang dawtmi u le nau hna Pathian kha kan nun le kan khuaruahnak i ai tel lo i kanmah tu lio kan dirhmun te lawng kan i zoh i khua kan khan ahcun Pathian nih a vancung kutka a khar tikah hin Thaizing kiptu kum khat kum hnih kum thum chungah hin zeidah a lung ah chuah ti cun a hlan i tipi a luang pengmi tidong a ro cangmi kha van rua um lo na pin a tidong kha va then ko ti cu va ṭawl dih la hmur vialte va hnawt dih hna ti a lung a dong cikcek cang hnu lawngah Prophet Elijah nih kan chawnh lai ti le tha thatu ca tiah va ti ding mi kha a lungdong tuk cang i Pathian nih a thlahmi si cun ka ton ko lai a ti le a ton ṭhan i si ahcun na ram ah ruah sur cang lai tiah Pathian nih chim a ka fial tiah a ti. Cu tluk fak i auh hau lomi in atu kan dirhmun te hin zei agenda kan suai poah ah hin Bawipa sunparnak ah si ko seh ti te hi tuchun ah thlarau nih kan thinlung chungah rian ṭuan cio seh ti hi sawm kan duhmi hna si. Chimtu ngaitu kan dihlak phunkip kakip ummi Lai miphun hawi le vialte hna Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.